Qqar-d: "ولا تخزني يوم يبعثون." Tuṣṣra, ad ɣ-iṣṣer Rebbi ddunit d laxert. Teqqar Rebbi, ad qebleɣ akk lḥif n ddunit, walakin laxert ur zmireɣ ara. "ولا تخزني يوم يبعثون", di laxert, iḍleb tuṣṣra, iḍleb leɛfu n Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Mbeɛd yenna-d: "يوم لا ينفع مال ولا بنون." Yawma, ass-nni, لا ينفع مال ولا بنون. Ayen ixdem bnadem di ddunit, ad t-iɣellet di laxert. Ur t-ineffeɛ la cci-is, ur t-tenfeɛ la ssulṭa-ines, la legrad-is, la lqewwa-is, la argazen-is, la adrum-is, wala lɛerc-is, wala lɛilm-is, لا شيء. من اعتمد على علمه ضل، ومن اعتمد على عقله زل، ومن اعتمد على ماله قل، ومن اعتمد على الناس مل، ومن اعتمد على الله فلا ضل ولا زل ولا قل ولا مل. Ayen izreɛ bnadem, ad t-iɣellet di laxert. يوم لا ينفع مال ولا بنون. Akken d-yenna Rebbi di laya umi nesla, mi d-ɣren watmaten-nneɣ lḥizb rratib, laya taneggarut, surat Lkehf, laya 110: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." U di laya 281 min surat Lbaqara: "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا", anwa ara iselken, ay yenǧun, "إلا من أتى الله بقلب سليم." Aya 89 min surat Ccuɛara, s-is ara nextem, siwa win iruḥen, iqubel Rebbi subḥanahu s wul zeddigen, سليم من الكفر، سليم من الشرك، سليم من الحسد، سليم من البغضاء، سليم من الحقد، سليم من العدوان، سليم من كل ما يضر بالإنسان. نسأل الله الستر وحسن الخاتمة. آمين. والحمد لله رب العالمين.